kamoe. Meunyoe daerah Wak Abang keudeh daerah Barat Selatan kiban Maga? Dia baca. Idéh na nyang ka puasa tu nyoe. Ya, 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 ya. Kiban na, kiban kok bisa ureueng nyoe ka jok biasa puasa? Le anu dah. Le penganut, penganut na. Mungkin empat salah hadis, empat hadis. Hana kita bersalah ni ulama. Ah, ya, betul, ya. Dan bagian Barat Selatan kan bagian Aceh Raya. Nah, cit sebagian awak Abdya nyang cok nyan, awak Meulaboh Uroe nyang cok nyan. Nah, lagi kan. Nah, nyang ka puasa uroe nyoe. Bahkan baroe puasa. Tapi awak muda awak droe di gampông, di daerah awak droe, daerah awak droe. Nah, bukan aneuk muda kan, asai ka peue uroe raya, peue menyambut puasa nyan, dia peugah budé. Budé tri. Ah, budé tri. Ha. Meriah. Meriah. Budé tri. Tapi meunyoe lôn kalon, meunyoe daerah lah, meunyoe daerah. Perhatian, perhatian. Tayangan ini hanya sekedar konten biasa dan tidak bermaksud untuk menyinggung suatu daerah dan instansi lainnya. Jadi, kami mohon jika ada kata yang salah dalam penyampaian. Enjoy! Hei, betul ya? Betul kau Banam. Ya. Aktif nama bijeu mah. Ha, sampai lah. Mana, bai bau duduk keudroe kan, saya tepuk-tepuk meunoe, mangat dari duduk. Mak dia nak nyoe. Angin-angin meunoe, kan mangat ke kata duduk. Bukan megang kampung bro. Megang rot. Hai, meukang tanyoe Aceh. Hai, mandum na kan. Apa mesti kadang na perbedaan antara Hai, meunyoe bak kamoe tang, kamoe Aceh Raya, ni na perbedaan. Sama cit lagèe kampung nyang laén menurut kamoe galak kan. Cuma paling meunyoe daerah bawah kana Aceh Utara, daerah Aceh Utara kan na trok lemang nyang meukang ni. Tengok kamoe Aceh Raya kan biasa mantong ti leumo dari pagi kan. Kan betul tu. Kan nak buang pun tinggal. Ma laén-laén buat tip-tip na meukang tapi benda tapi. Di benda. Paling watèe singoh puasa, singoh kuah. Oh, tapi setidaknya walaupun meukang kan, suasana meukang di banda ngon di Aceh Raya kan. Oh kan. Ya, ya, ya. Ampun. Memang tu, beda lah. Sono, okey lah, oh, je, nyoe, bak nyoe deungon meukang, meuton, wewe nyoe kalon. Makanya. Ma buet kiban lagèe nyoe? Buet lagèe abang nyan buet. Mantong cit, ton lagèe nyoe peue? Video-videographer kan banyak ni. Ataupun kadang video konten lagi nyoe. Video lah konten kali nyoe. Ha. Berarti ada konten-konten kalau ya. Ya, ya. Okey, ini lagi kamu. Nah, sebenarnya saya dari tim likot. Dari tim likot kamera tiba-tiba kayak paksa lewat dalam kamera. Ya, makanya sebenarnya dia tim kreatif. Cuma kali nyoe harus, karena tanyoe hana talent, harus dari tim droe nyang bacut, nah, harus tapakai talent keudroe. Ya, betul. Pengajian. Ya, maksudnya Beurangkat apa ada terus? Bukan nak janji tu. Bukan 5 menit tu. 5 menit tu. 5 menit tu. Benar ada tu. Sama lah, piye lah, Pak? Nyan tadi nyoe teuka trok gobnyan, nyan bak gobnyan mangat tabahas. Ya kan? Pak, haji ka trok nyang moto, Pak. Baik, Bang, kadang parkir. Tapi yo, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Buka lem. Dulu ada, ada. Apa dah? Kan. Jadi cerita jih, nyan na program peugah talk show. Nah, tadi pakat lôn, lôn pakat droen. Ayo lôn biro. Banyak kopi dah. Na kopi. Oh, na kopi. Official kopi. Official. Manjok kopi keu Bang Razak. Di jarong dah, di jarong dah, di jarong. Hai mandi tak kajuk kau? Panco. Panco. Nah, lôn ka cit, lôn ya kuah, lôn kuah ka cit. Hanya bagian dari yang cit, kan ni buah kopi kuno ke? Kau benar. Nama saya aja kopi kuno. Kadang kuno tapi ru. Apa hal, Man? Ibu kuno ke? Habis riah meja. Kita mudah yang bunyi. Ureueng di samping tengok beungèh. Kan, kau ya, awak peunoh pernah hek cit. Nyan teucok dah buka tu, keunoe, peunoh, peunoh cit tu. Ha, itu. Jadi, meunyoe tabahas nyoe keu teungoh-teungoh magang, bak Banang lôn nyang meunyoe magang, magang. Meunyoe daerah Wak Abang keudeh daerah Barat Selatan kiban magang. Dia baca. Idéh na nyang ka puasa tu nyoe. Ya, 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 ya. Ha. Kiban na, kiban kok bisa ureueng nyoe ka jok biasa puasa. Le anu dah. Le penganut, penganut na idéh Abu. Mungkin pat salah cit, nampak cit. Hana jiteupeusalaah lé ulama. Ah, ya, betul, ya. Nyan bagian baroe santan nyan bagian aneuk jalan raya. Na cit sebagian awak Abia nyang cok nyan, awak Meulaboh uroe nyang cok nyan. Na. Lagèe nyan. Na nyang ka puasa uroe nyoe. Bahkan baroe puasa. Ha, tapi kebiasaan. Umum uroe nyoe meugang dong. Ya. Ya, ya. Meugang pun lagi nyoe baroe meugang. Yang kedua. Meugang kedua. Ya. Tapi kebiasaan tanyoe, bang, meugang kon dua uroe maksud puasa. Puasa dua uroe sigohlom puasa atau siuroe sigohlom nyan. Bang, meunyoe lagèe awak daerah abang kan, ideh meugang lagèe ureueng peugah, kadang lam siuroe ka puasa, ma awak nyan meugang awai jilom. Bagi awak nyang awai puasa. Meugang awai. Oh, berarti meugang awai awak nyan siuroe, puasa meugang awai awak nyan siuroe. Kon siuroe, bahkan dua uroe. Ha. Ya, bahkan dua uroe. Makasih lagèe awai uroe raya. Uroe raya awai dah. Cuba keu nyan. Jadi, tanyoe cok puasa umum. Uroe raya dah wéh geude. Nyang keu nyan. Betul, beujeulaih. Puasa beujeulaih, uroe raya bawai. Bukan awak beulukung tu orang lain. Ente jaya dia yang peugah. Peukantin dia Aceh. Nyoe ka ideh peugah uroe raya, dia inoe puasa jak geude ya men. Kawo ya tu. Nyang keu nyan buet nyan. Oh, jih nyoe tanyoe. Hana gampông lôn. Mungkin hana gampông baroe. Ya. Nyoe hana jadi uroe raya nyan jikeudawa. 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 Maka hana ada uroe raya nyoe. Jadi takbir bukan malam nyoe. Tapi balikan sang puasa hana jadi malam uroe singoh. Singoh beungoh hana jadi puasa. Hana soe dawa. Puasa jeuet adak teulat. Ha. Uroe raya nyang bèk. Uroe raya bèk. Ha. Uroe raya nyang bèk begitu, eh? Ya. Ha. Nyan awak gampông tu. Oke, awak gampông tu, hana lagèe nyan, kan? Ya. Lagèe nyan, ya. Peugah lagèe nyan, padahai ya, tanyoe, tanyoe. Jadi, bang, meunyoe droen seulama meugang lagèe droen peugah tangan tanyoe. Berarti dari ubeut, meunyoe bèk peugah beutôi tanyoe ka tajak. Dari ubeut mungkin lah. Kan dari ubeut, na tom narasakan, nyoe teungoh meugang, eh. Teungoh meugang, eh. Narasakan, beutôi lôn pribadi tom lôn rasakan, paih meugang lôn beudôh poh 2 malam, lôn jak keu meukoh. Ha, tom narasakan meunan. Paling jak patai, tasna jak patai. Oh, meunyoe neujak, beutôi dari phôn proses jak meukoh, jak ti leumo, dan jak tak leumo, nyan tom narasakan. Nyoe droen bah? Padahai hantom narasakan, selama meugang suasana tabeudôh jak ti leumo, hantom narasakan je lom. Paling lagèe jak jira dah. Nyoe, jira. Ya, meunyoe meugang. Mungkin lôn tom nyan pih lôn tom lôn nyan watèe seulama lôn SD, karena na geupakat lé paman, awai geupakat lé abang mak. Jadi, oh, beuet. Di na geumeukoh, memang biasa jih gobnyan memang galak. Lé ureueng geumeukoh keu ilmu. Mungkin nan lôn tom lôn jak. Ha, mungkin nan suasana masyarakat Aceh nyoe, paih takalon dari ti leumo, pulik leumo, kebersamaan jih keumangat that takalon. Iya, iya. Dan lôn dari ubeut ka, hai tom-tom merasakannya, walaupun sampai raya lah hana, tapi tom merasakan, ya. Daerah tu. Lôn di biasa daerah Uli Eu watèe deh, daerah lewat Tungkok nan. Biasa daerah keunan tadi lôn teumeuti. Meunyoe lôn jak ngon paman lôn awai. Ha. Beutôi, beutôi, abang hantom merasakan, ya, paling jak-jak. Tiep uroe meugang, jak nyan mantong. Jadi, kamoe na cit bacut, bah. Bacut peukateun awak kamoe. Ha? Jadi, peukateun uroe meugang lagèe uroe nyoe, nyan jak jalan-jalan, jak makan-makan. Keluarga. Makan-makan. Uroe nyoe. Uroe nyoe jak makan-makan. Nyan woe seupôt maghrib. Lheueh woe maghrib, taraweh tan. Ya. Nyan taraweh tan kira tu taraweh malam pun. Karena faktor jalan nan ka jipulai. Peukateun. Jadi peukateun. Peukateun beutôi. Di uroe meugang makan-makan. Dia uroe meugang lalu luar lah. Masak. Dan makan-makan. Makan-makan. Dia langsung disambut oleh taraweh. Taraweh pun. Malam pun. Ini rata-rata yang lagi doa bukan dah mubah puasa kau dah mubah dah dia. Mandum ureueng woe keu meugreb. Meugreb baru trok rumoh. Nyan rumoh meugreb ka hék. Ya. Meugreb ka hék, manoe segala macam, sama meugreb. Berarti, taraweh pun hana lé. Oh, kebiasaan. Nyoe hom pun jeuet payah koh, dik, dibantu bèk jeuet nyan. Tapi betul lah, tak masalah. Ha. Tak masalah. Nyan peue nyang ka lheueh tanyoe rasakan, atau ka lheueh tanyoe kalon. Dan memang nyan nyang terjadi. Tam lôn hana saboh jeuet keu hal nyan. Na lagèe, berarti droen pernah tom pengalaman lagèe, mungkin baroesa lagèe bunoe. Droen pengalaman selama Mekah, pernah tom kan, noh? Mudah kan, gang dah baru ni. Nah, paling lagèe meugangan kan keluarga. Keluarga. Jadi, ureueng dari jauh, lam kawan, ureueng kampung kan, ureueng chik, inan ureueng chik, ka geusuya apa segala macam. Jadi, cuk momen buat puasa awal, awal puasa. Ah, biasanya kamoe si puasa pun ni si ka wajib di rumoh. Wajib di rumoh, buka, apa, sahur dengan keluarga, buka pih keluarga. Mungkin lihat. Nyang na kegiatan, kegiatan beutôi. Ureueng lam rantau, balik lam perantauan pun na. Ada awak waktu lima puasa. Paling keuneulheueh sajan. Baru Allah. Oh, berarti meugang kon meugang phon, meugang menjak menuju uroe raya. Berarti nurok. Ya. Ya, kan? Ya. Tapi keu nyan weueh nyoe, dalam mahasiswa ada kalon di Banda Aceh, uroe meugang, meunyoe beutôi na kuliah hanjeuet jiwoe kon weueh that kalon, kan? Ya, ya. Makajih, tanyoe lagèe na ngon-ngon nyang di Banda, oh. Adak jeuet ngon-ngon, oh, tapakat u rumoh. Biasa lôn meunyoe lôn pribadi, tom lôn bri meunan. Tom, berarti na ngon nyang hana, oh, berarti teungoh rumoh na lôn dagun, berarti lôn dagun ti, berarti. Biasa lôn hantar keu ayah. Nyan tom lôn bri. Karena cit takheun, uroe mak peugah, ipék lé video ka weueh, ya, ya, lagu-lagu. Takalon ngon-ngon tanyoe nyang jiôh-jiôh, karena mungkin woe deungoe nyan. Sayang takalon. Tanyoe nyang na di Banda, nyang na di Aceh Raya, ai ka tapaju meugang nyang ngon keluarga ayah nyoe kan sayang. Tapi kiban lagu ipék, nyoe urusan editor tu. Nyoe urusan editor. Nyoe urusan editor. Weh, itu lagu mak meugang. Ha? Ya. Nyoe urusan editor tu, weh, lagu meugang tu. Ya, nyan editor dia main, bang. Jadi, bang, meugang nyoe kiban lé. Phon jih teujadi pajan, bang, nyoe. Padahai sama dia ji. Hai, jadi baroesa literasi dia betul ji. Pilpres sebenarnya baroesa asal ni. Lôn pribadi rahasia. Oke lah. Mana lôn? Lôn netral. Alah. Ha. Pilih Anies. Tapi netral. Lôn netral. Tapi netral. Lôn pilih Anies. Sokong Prabowo. Menang Prabowo. Ya, yang terjadi. Lagèe ka jim-jim support, 16% Ganjar. Ya, ya. Lagèe. Ini kamu tahu kata? Tahu kata. Persentase lagi ada? Ya, weh, weh, weh. Tadi dah peugah-peugah, weh, weh. Angka lain dah peugah apa kata duduk-duduk, weh, oh. Ya, ya, ya. Tapi awak muda awak rai gampông, di daerah awak rai, daerah awak rai. Nah, betul aneuk muda kan, asai ka uroe raya, menyambut puasa nyan ka peugah budé. Budé tri. Ah, budé tri. Ha. Beria. Beria. Budé tri. Tapi meunyoe lôn kalon, meunyoe daerah lôn hana lé. Tarawih pun dan tarawih pun dari pun. Daerah Pidie. Oh, lôn Pidie watèe kan dia. Pidie perang. Apalagi wala-wala. Jadi istilah ya, kena dia wajib, kemat wajib, Pidie perang, apalagi wala-wala. Apa kan tu? Untuk bertemu, asai ka puasa, makin malam pun makin ibu. Pasal dengan perang di tengah main tarawih tengah ibu. Berarti nyan ilok peukatin cit, Bang? Ya, betul. Ya kan? Ka jeuet keu peukatin cit, peukatin dari awak tu. Kalau uroe raya, uroe raya, kebiasaan, kebiasaan budaya. Ya. Ya, kamu mana? Ya, kamu, mungkin masa-masa ubeut lôn mantong na tom lôn kalon ni kan. Mantong na tot beudé tri, tot beudé kabeh. Ya, betul. Ya, tot nya. Tapi nyoe lawét nyoe lam kalon tang hana lé. Ka jareueng nyoe kamoe daerah Banda Aceh, mungkin nyoe keu Banda Aceh ngon Aceh Raya, daerah-daerah nyang dot Banda Aceh hana lé. Cuma mungkin nyoe u dalam, mungkin daerah Ujeuen Toe ataupun daerah keudeh. Ulôn atawa mungkin na saboh-saboh dah. Tapi belum. Mungkin daerah Barat Selatan, daerah keudeh hana. Oh, gimana Barat Selatan kadang. Nah, cik Untong. Kau betul na dia. Kadang sikit ya. Kalau cik Untong, cik Untong. Udah produksi. Ring dua kali. Ring bro. Ya, ya. Dua kali. Dua pada enam bin ya. Mungkin lagi kan. Oh. Ya, weh, tu yang nak aku bro. Dengan kau. Dengan kau. Ya, dengan kau. Karena undang-undang. Undang-undang dengan Polri. Dia lagi apa? Nyang keu meunan, nyang peugah meugang. Habéh. Ya, han habéh. Dah pelah, dah bahas. Panyang, mat, tanyoe jeuet tabahas cit mandum panyang that. Hana trok kapasitas nyoe. Keu meunan. Tapi ureueng meunyoe 50 bloe nyan keupeue? 50 bloe nyan leumeh keupeue? Untuk beri. Alah, alah, leumeh 5 bloe baron. Kan malam ni tu. Ha, malam ni tu. Yang lé watèe tu, yang ni. Ha, lain bloe lain. Teungoh tarawih, teungoh keucok udeb kan. Ha. Yang lé, yang si. Ada, yang belum. Ada je plah. Meunyoe lé tu okey lagi cara plah. Bantu cok hana pun. Teungoh tarawih. Teknik marketing lôn tu kenal. Alah. Tadi barang tak pun boleh ramai-ramai benda. Nak buat Google Blottering. Nah, kalau pasal kat udah ulun tring udah. Untuk dia tring. Kena gimana? Wah, ni. Meunyoe tagelang dia orang PD ni, kau nyang pegang. Wajib pergi kau. Kan berarti kaji minta maaf dari lôn. Dari daerah yang gede. Dia nak tekan pasal pada. Nyan tai dia mengelang itrom ni, orang takut hal lagu dia gede macam dega. Mam nyoe Banda Aceh cok lé peugah ni apa bloe Banda Aceh macam ni, kata macam nak bloe. Mam nyoe tu lagi kau nyang peugah, gede UPD dia, nyoe kontrol dah ilé, kayak weh gede. Kamu peugah ke rot ni pala. Ya. Boleh lah, kau kan kamu dah drom ni. Ya, ya. Drom, drom lah maknanya. Ya, ya, ya. Kamu di Garut nya asai ka malam guru raya. Jadi di Garut pun Aceh. Di Garut pun Aceh. Di Garut. Ah, betul. Ah, di Garut lah, di Jawa nah. Ah, Aceh tadi. Aceh, ah, kamu Garut lah. Jadi Garut nan Jawa apa? Nah, ada pun. Apa dah lagi deh, sang deh. Cik, bukan Pak tadi kau. Pak Garut nan. Pak Garut lah, peugah Pak, Pak Garut. Boleh dia peugah. Oh, Garut nan makon ayo, ah. Garut. Oh, Garut, Garut. Oh, lôn pikir Garut. Ada bahasa Indonesia, bahasa Indonesia barang kan. Ya, tak Garut. Taruh. Ada lo. Ada lo. Ada lo. Taruh. Taruh. Ada yang mana tu? 18. 19. 19 minit baru. Jangan, jangan. Apa sah? Sudah lah buka. Kita jom je. Buka pegang. Nama kalau nyan, mak nyoe kajeum, kajeum, cuma mita takjil, nyoe kau nyoe kau ha. Ya, ya, ya. Tinggal phone berarti, mulai tentang takjil. Tinggal phone, eh? Tinggal phone. Oh, ya, mak nyoe megang. Don mita takjil peue galak sana bloe buka puasa. Oh, malon meunyoe ka puasa, nyan nyang boh rurum nyan, nyan hana ingat lagi. Boh rurum, peue awak droeneuh keu? Hanjeuet, hanjeuet tinggal lagi, hana bloe. Lu dah kau hanjeuet. No, memang onde-onde. Onde, kan onde-onde, onde-onde gimana? Onde, onde-onde, boh meucot ke? Boh meucot nyan cit. Boh meucot. Oh, yang takat di dalam ni kena nyoe. Ramai masuk dalam, boh rurum, boh meucot. Boh rurum, ya, onde-onde nyan cit. Bahasa Arab boh rurum. Boh rurum. Onde-onde deh. Onde-onde. Meunyoe onde-onde. Boh rurum nyoe cit. Nah, cit. Paham, paham mandum. Boh jok, paham cit. Itu pun rata paham dia buat nyoe belah timur. Jadi menyalun, ini hana boh rurum. Ada puasa. Hana jadi buka puasa. Kan hana jadi puasa. Puasa berarti tambah aja. Berarti puasa kita. Oh, berarti mana puasa? Ada puasa. Dia yang kanji lah. Tepung kanji. Tepung kanji. Macam tepung. Apa kanji ke apa? Kau ni lanjutkan, oh, kamu. Kanji, kanji biasa jih masih kampung kamu. Oh. Nyan nai buah asoe, asoe jih ayam, putih. Oh. Jadi lôn nyoe lucu kan. Lôn buka puasa, lôn Aceh Raya bah lôn nikah. Kan keumalu nikah u Aceh Raya. Jadi, kita nak ada orang menikah, kalau menikah, mesti lah. Nikah Aceh Raya, balik nikah. Oh, balik. Jadi, na nyoe, nyang masak ôn, ôn pu na ni. Ôn talas. Ya, orang lu tak tulam ya, pu na ni. Setiap meunasah bu beuda, bu beuda. Bu, bu. Bu beuda. Bu beuda. Ya. Ladôm na nyang kheun kaji rumbi, na nyang kheun bu beuda. Ha. Jadi kan setiapnya na, setiap meunasah. Setiap meunasah, tapi hana mandum. Setiap hari. Hana, kon setiap hari, bang, tergantung kampung. Nyan biasa teupot emang kai dagun lewat kampung. Aku lagi kanji kampung kamu lagi kan? Wak, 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 biasa kanji. Nyan bak kamu kanji nyan kan kampung lôn nah. Nyan, di meunasah-meunasah emang lagèe peugah. Tapi tergantung si kadang bak ibu juga. Ya, na nyang ibu. Ah, na nyang ibu, na nyang kanji lagi. Kamu kanji. Nyan emang Di data per KK, ya, uroe nyoe sinyoe keunan, uroe nyoe sikit. Jadi, asoe dalam kajian pih le, kadang-kadang ya, sumbangan masyarakat, sumbangan masyarakat, masyarakat di dalam, sigaga trek ka tirom, sigaga ka ayam. Dan nyan watèe cok jih dibuka dulu. Meunyoe kampung-kampung lom di juga, yang putih. Onte nyan mungkin lôn na jih, meunyoe lôn meuji hana lôn tuléh ke, kalau dalam sama Abu Beda. Mungkin, ya, tapi mungkin lagi. Onte nyan buah, ya. Berarti dioperasi, ya? Kan tawa beda, ya. Riak, agak riak mulo nyang ini. Kadang bu beda, kadang buan, kadang dijak rumah sakit. Jadi bu, operasi. Bu beda. Payah beutôi bah lé dioperasi, lé diolah. Hana kanji lah, ya. Nan usaha lôn galon tu mak onte, dengan berbagai macam onte lam nyan. Tapi cuma ya, lagèe tu. Lagèe ramuan, lagèe Iya, lagèe nyoe. Pik-pik lagèe nyan. Kan ke lagèe ramuan, ke nyan tak lalu ke nyan, lagèe kaji rumbi, kaji rumbi lah, nak je lah, je ke, lah bu beda. Bu beda, ya. Bu beda, ha. Nyoe sang bu beda nan jih. Cuma ke lagèe lôn hana mandum gampông lôn, hana lôn tak lôn teupeulé, karena gampông lôn nyang lôn tinggai. Nyang lagèe-lagèe nyan hana lé. Adat-adat lagèe peukateun nyoe bak Aceh, nyan hana, kamoe hana lé. Kotak habis. Takheun kota, kota je, mungkin pinggiran kota, ya. Jadi ureueng ka tinggalkan lagèe-lagèe. Cuma lagèe bak teumpat gobnyan meukawen, ibarat lagèe meukawen. Oh, menikah kan? Oh, menikah. Oh, meukawen. Meukawen. Meukawen lain. Kau yang mungkin nampak je. Penting halal. Penting halal. Berarti bak teumpat lagi dia. Bak teumpat gobnyan menikah lah, daerah gobnyan menikah yang tinggal ni. Mungkin mantong kental lagi kian. Nyang hana salah lôn daerah Pungkop, mungkin Kuwate dia. Cok Lamé, Cok Lamé. Daerah Cok Keueng nyan na, nyan mantong na. Magun-magun lain lalu ateueh. Nyan mantong nyan biasa jih memang aneuk-aneuk muda ataupun ureueng tuha nyang teugunan teupeu cit kana wai. Tapi memang na nyang galak, na nyang memang hana galak kan, tergantung ya. Beda-beda. Meunyoe mungkin lagèe daerah awak droen bang, lagèe droen peugah bunoe, kebiasaan jih mungkin na pakai lagèe manok, lagèe udeueng lah ya. Takkan jih takheun ka jih keu bubur lah. Bubur keu buka puasa kan. Ya, ya. Dia juga bubur. Contohnya daerah Barazak, oh. Yang MRI kuat. MRI. Ya. Tapi dia hana punya hotel. Nah, dia na nyang lagèe kolak, Barazak gah orang kuah. Kuah. Tapi nak hotel lah kan. Ha, betul nan bukan ada apa. Tapi nyoe orang kaji rupi kan. Bu bedah, bu bedah. Bu bedahan memang na bu, bang. Kejap jangan. Oh, nyoe ko, nyoe hana bu. Bu bedahan lagèe kolak dah ke. Oh, nyoe dah, MRI. Atau na lagi. Na, sa, na, na, karena engkau rata jih lebih, meunyoe rata ka na lagèe rata jahé-jahé, ya, ya. Lagèe bantai dah ke nyan jih. Tapi di tajib nyan, dari pajoh nyan, emang mangat betul-betul mangat bedah. Dia ke ubat, memang ubat, karena memang rempah-rempah ke pun. Cuma taih mangat malam, ya, hotel. Kebiasaan tanyoe mandum, mungkin kebiasaan lôn, ada tak? Tadaru. Ibarat. Memang bak pok jaroe na pok ya. Gedu kena yang lebih semangat. Lebih semangat. Dia tajib, dia terpajoh bedah nyan. Kata daru semangat dia, tu bunga, kan? Cuma betul bunga dia. Betul bunga. Betul bunga. Tadaru, yang tadaru. Ha, berarti dah lah. Kita kan lam tu minggu katang yang tapi. Lam tu minggu katang. InsyaAllah, insyaAllah. Lagi banyak. Lagi banyak. Lagi banyak. Katang. Tapi lu takut meunoe. Tadarus kok nyan katang. Hai, kan nyan jam dah tak. Udah jawab, udah buat apa? Betul je Al-Baqarah, Al-Baqarah. Kon nyan. Katang. Nyoe masalah tadarus kan hanya tapungkiri. Ya. Udah ke mandu. Ya. Ya. Mungkin awak droen nyang ka kotak habis. Kotak habis. Tayo tinggai lam gampông, kotak habis. Tayo malèe pun dah lam gampông, kotak. Tapi jih apa yang ada ke kotak kau ya? Hei, kotak meulabu dia. Kotak kan. Tayo kan ada ke meulabu. Kau ada taruh lagi. Kan wajib. Eh? Mahkamah lah wajib, Mas. Betul. Wajib. Berarti tanyoe ke, oh, tanyoe aneuk muda. Tanyoe aneuk muda, kan? Wajib. Ah, wajib di. Maksud jih, tadi ah. Kan peraturan jinoe, ka nyang bacut peraturan jinoe. Ya. Peraturan jinoe ka hanjeuet lé kawa, hanjeuet lé nyoe, di gampông lé di Meulaboh. Ban ikheun hanjeuet kaya tu, mati rayeuk. Kamoe meunan cit, Mak. Kamoe di Aceh Raya nam deungoe-deungoe. Peugah. Ikheun lé menteri. Doa ada ubeutnya. Menteri agama. Ya, aku dah. Ha. Ruki umpet kecil, mandum ngon suara azan kecil. Putan azan bagi nyung gitu, Mak. Nah, mungkin pakai HP. Kan, tapi tengok dalam bermasyarakat, meunyoe lagèe nyan ada aja menghargai kan, cuma kon sampai akrab that tu sampai nyan dah. Ma ada menyediakan meunyoe trok gampông. Hanya kon dalam menghargai, hargai oke hargai. Tanyoe nyoe harus zero. Tanyoe nyoe mayoritas. Ya. Ya. Jadi awak-awak minoritas ya harus sabar. Harus juga. Dalam di Aceh dia, ho. Ha. Kalau di Aceh, meunyoe meuteukheun mulai baju dah tetangga. Oh. Meunyoe gampông kamoe, meunyoe daerah jameun, beutôi saya meunasah na peuet boh doa. Jadi biasa jih meunyoe keu tadarus, meunyoe dari poh, meunyoe kamoe kaya geujok nyan kan. Nyoe dari meuteu mulai lé taraweh dari poh 10, meunyoe sampai poh 12, nyan jeuet lah pakai peuet boh doa. Biasa jih meunan. Tapi rata meunyoe ka dari watèe nyan, nyan ka pakai saboh doa mantong. Jadi bèk pakai lé doa utama nyang mampeuet boh. Biasa jih meunan. Jadi bèk. Pat taraweh poh 10 lé? Meunyoe ulôn di gampông. Oh, Bulog dah. Bulog. Inan pada inan. Tapi lôn hantom lôn jak lom Bulog ah. Hantom jak Bulog. Hantom lôn jak lom meuseujid Bulog. Hantom jih deungon bawah nyoe. Alah. Berarti yalah, penting kau kan lagi kan. Yalah, kau tambah lucu. Umar berapa ya, nama lagi ya, aku belum lagi. Lé 10 minit ni. Padum, kira-kira padum minit lé nah? Bulog. Lé pulsa. Ya, lé pulsa ka rendah tau. Hai, dia, hai, teukeunjin. Nyoe dom, nyoe dom lah. Hana dom, hana dom apa? Hana lah. Hana lah. Hana lah. Hana dia ada belum lah agama. Eh, belum lah agama. Tapi meunyoe masalah tadarus bunoe, meunyoe gampông lôn, meunyoe pembagian dari lagèe awak droe, poh 10, ya. Meunyoe bak kamoe, lheueh taraweh. Lheueh siapa? Mikir dia ni. Lheueh taraweh sampai poh 10, nyan, aneuk miet. Aneuk miet nyang ban pinah Quran rayeuk, ya. Hana wajéb pih kawan, sampai poh 12. Meunan lheueh poh 12, nyan baru tamah-tamah ureueng tuha. Dilanjut lé aneuk muda sampai suboh. Oh, meunan. Nyan ureueng tuha nyang beuet, nyang aneuk muda, preh watèe sahô, jak pugoe-pugoe mantong. Ya, mungkin daerah awak droe. Tapi na cit daerah padum boh kalon, nyang na lôn kalon keudroe. Memang nyang aneuk muda. Memang aneuk muda kan deungoe untuk untung lah, memang. Icok, itadarus dari lheueh taraweh, tadarus sampai dari biôh kadang poh 12 malam biôh kan. Alahan ka jeuet poh 3, poh 3 tu poh. Ka mulai, ka mulai ibu bapak. Ka mulai teuleu. Ha, ibu bapak lagi orang viral. Ka mulai, hai taboh gét. Meunyoe tanyoe dinoe kon, meunyoe nyang utama jih keu pugoe cewek gampông kan. Tapi alhamdulillah, meunyoe lagèe-lagèe syair-syair meunan nyoe tanyoe di Aceh, han mengganggu. Ya, ya, ya. Malah ada ureueng menjaga. Jaga. Menjaga. Kalau mangat satu, woi, elok. Ya. Di elok poh 8 baru jaga. Dah ni pun tak. Ya. Okey lagi kan. Jadi bang habis nyoe hana nyak. Lampu beralih. Okey, awal je.